Ku ROPV, manera ta konosí, anochi ta inisiá enkuentronan den públiko, e hoorzittingnan ku nos tambe tin tres nan, un beki direktor di DIP, señor Jaime Cruz, lo elaborá mas riba esaki. ROPV, manera ta konosí, ta un proyekto di lei ku ta sali for di LRO, ku ya kaba for di den aña 2000, final di aña 2006, 2007 kaba a wòrdu aprobá. Lamentablemente, pa e último mas di 10 aña no a traha riba introdukshon di un ROPV, ke men voorschriften i kondishonnan den kual bo tin un ROP, ku naturalmente hopi biaha ta hopi mas den detaye ariba e reglanan ku tin, no solamente ora e empleado públiko, pero e komunidat di Aruba tambe sa kiko no solamente reglanan ta, pero kiko nan derechonan tambe i obligashonnan ta den kuadro di ROP. E proseso un proseso ku ta deskribí pa lei eksaktamente kiko tur tin ku tuma lugá. Den e fase ku nos ta na e momentonan aki, ta hopi importante pa medio di komunikashon tambe transmití informashon pa komunidat, pa ta presente na e tres anochinan aki di enkuentro ku públiko. Na enkuentronan aki lo tin un presentashon di diferente gruponan di trabou, kuater grupo di trabou ku a wòrdu instalá mediante dekretonan ministerial, kaminda bo ta un bista kompleto ariba posicionamento di pais Aruba pa loke ta trata su desaroyo teritorial, kon ta verdelen, kon ta perkurá naturalmente pa por pone esaki konforme reglanan ku nos tin den ROP. Pa ku esaki, tres anochinan lo tuma lugá e siman aki. Despues, pa 1 di òktober, e dokumento lo ta ofisial ter inzage na DIP, ku ta komunidat di Aruba, tur esnan ku ta interesá, ta haya oportunidat durante un luna pa por bishitá DIP, pa por haya inzage den ROPV aki. Importante den ROPV, naturalmente, manera bisa, bo ta hopi mas detayá ariba reglanan ku liñanan grandi a wòrdu fihá den ROP, pero hopi importante pa nos ta e karakter di tin un programa piloto den ROPV pa loke ta trata inrichting di San Nicolas. Nos a skohe un distrikto spesífiko, nos sa ku denter di poko nos tambe tin un desaroyo, un game changer pa San Nicolas, den kaso aki ku un hotel ta wòrdu konstruí i por asina den último summit di San Nicolas Business Association ku di biahe gobièrnu tambe ta sinti e interes ku ta lanta di parti di invershonistanan, tantu lokal komo internashonal, i nos ke perkurá ku atraves di ROPV aki bo ta prepará e inrichting spesífikamente di San Nicolas komo programa piloto pa evitá di hasi erornan ku a wòrdu hasí den pasado.